Baray naramrag po kaninyo ngamin. Pagirumdom, paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones, habang yaon po kamo sa laog kan simbahan, lalo na po pagmapuon na ang Santa Misa. Ikadua, bantayan po ang sa indong mga bag, asin personal na gamit, asin dai magwalat nin anuman sa tukawan, sa pag-ako kan komunyon. Magin mapagmangno sa indong mga kagamitan, tanganing maiwasan ang pagkawarakan sa indong mga darang gamit. Ikatulo, para po sa seguridad kan gabos, dai po tugot ang pagdara asin pagpalupad nin lobo sa laog kan simbahan. Huli ta ini pwedeng makaraot kan pag-ikot kan ceiling fan. Ini po pagirumdom sa mga magurang asin nagtitinda nin balon. Ikaapat, sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag sa ibabaw an walang kamot, asin sa irarom ang tuong kamot. Ihungit tulos sa nguso an banal na ostya gamit ang tuong kamot. Ikalimangon yan po iyo ang enot na Domingo kan bulan. Igwapo kita nin second collections para sa pangangaipo kan seminaryo asin formasyon kan mga seminarista. Ikaanom, pag pinapagirumdum po na sa petsa 22 kan Abril, pupuunan ang novena sa kaumawan ni San Jose Obrero na sa tuyang ikaduwang patron. Ini pangingenotan kan Confraternity of Saint Joseph. Ang novena po gigibuhon pagkaaga pagkatapos kan misa. Ikapito, pinapagirumdum po na sa petsa 24 kan Abril sa pagpuon kan pagnovenaryo sa kaumawan kan banal na krus asin inang katipanan. Ang misa po pagkahapon gigibuhon sa oras na alas 5 imbes kan regular na alas 5:30. Ikawalo, sa petsa 26 kan Abril, pupuunan man ang novena sa kaumawan ni Inang Angustia. Ang novena man po gigibuhon pagkaaga pagkatapos kan Santa Misa. Ikasyam, durante kan nagraraning pintakasi, pinapagirumdum kita, susugkan sa tong tipan o panuga na magpamisa o magpaabot nin tabang sa pangangaipo kan sa tong parokya. Maghagad na lang po nin forma o surat sa opisina kan sa tong parokya kung buot po nindong magpamisa. Sunod sa Mayo 3, aldaw nin pintakasi, magkakaigwapo kita nin bunyag sa oras na alas 10 nin aga. Igwapo nin seminar sa oras na alas 9 bago kan pagbunyag. Tabi magpalista sa opisina asin magdara kan birth certificate kan aki. Sunod sa petsa 5 kan Mayo, aldaw nin Domingo, kafiestahan ni Inang Angustia, magkakaigwapo nin pagkumpil. Ini po pamamayuhan kan sa tong bagong arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Ang kumpil po gigibuhon sa alas 10 nin aga. Kaya igwapo nin adjustment sa schedule kan regular na misa sa Domingong iyan. Magiging alas 11 po ang misa sa aldaw na iyan. Tabi magpalista tulos sa opisina asin magdaranin baptismal certificate. Igwapo nin seminar asin practice sa petsa 27 kan Abril sa oras na alas 8 nin aga. Asin ang panghuli, bukas na po ang recruitment asin pagpalista kan mga kandidata para sa Search for Reina Elena 2024. Tabangan po niya to ang proyekto asin mga programa kan sa tong mga jóvenes sa parokya in preparasyon sa nagdadangagdang na National Youth Day na gigibuhon sa satong Archdiocese. Ang misa tapungon niya na pagkaaga idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Jose Abitan Jr. and family, Anawim of Cáceres, Inocencio Patijo, Mr. and Mrs. Nestor Solera and family,
ni Risa and Ezekiel John Solera, Mr. and Mrs. Johnny Sabong and family, Maricar Lugto, Marian G. Penetrante. Para sa kaumawan kan Divine Mercy, dulot kan Divine Mercy Association. Para sa gabos na mga kalag sa purgatorio, dulot kan Aliman family. Para sa sarong petisyon, dulot nila Cherry Togores asin Marian G. Penetrante. Para sa gabos na mga kalag, dulot ni Soledad Magdalillo and family. Para sa kalag ni Cipriana E. Timoteo, dulot ni Cristina Ramos. Para sa gabos na mga kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Romeo Salcedo and family. Para sa kalag ni Crescencio E. Juanita, dulot ni Mr. and Mrs. Johnny Sabong and family. Para sa kalag ni Cynthia, dulot ni Chumel Moralio. Para sa kalag ni Dante E. Mariano Sr., dulot ni Soledad Magdalillo and family. Para sa kalag ni Felicissima E. Alfredo, dulot kan Aliman family. Para sa kalag ni Irene E. Santos, dulot ni Mr. and Mrs. Johnny Sabong and family. Para sa kalag ni Leo, dulot ni Tomas Samiliano. Para sa kalag ni Martin E. Flora, dulot kan Abalia family. Para sa kalag ni Paz E. Bartolome, dulot ni Cristina Ramos. Para sa kalag ni Rizabel E. Loy Vergel, dulot ni Isabelita A. Tataro. Para sa kalag ni Zenaida E. Cristina, dulot kan sarong anonymous. Para man sa kalag ni Clarita E. Martin, dulot kan sarong anonymous. Para sa kalag ni Teodora, dulot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa kalag ni Jimmy Sr., dulot kan Pilarte family. Asin, pasasalamat, dulot ni Chesa and Mark Armas. Yaon na po kita ngunyan sa ikaduwang Domingo, kan Pasko kan pagkabuhay liwat. Kita inaapodan gabos na magkaburunyog sa pagtubod asin pagtaonin tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini na inako niya to bilang Diyos non na balaog. Sa liturhiya na sa tong ipagseselebrar, ipinapagirumdum sa to nakaipuhan niya to nyatong pakusugon ang pagtubod kay Kristo
asin akoon siya ninudok sa buot. Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo po ang sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton yato ang awit sa pagpuon. Salamat. Kaugmahan na dahing makakaaga, kung ikahuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahing makakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Unganing pagtiripon, din mga magturugang sa imong harong. Pagtubod niya mo lubog magrarong, ikaandang na kami akoon. Kaugmahan na daing makakaaga, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Bunganing pag-iumlong, kantipan sa liwanag, kantataramo, paglaon niya mo lubog, magrigon, ika ang kaligtasan sa gabos na panahon. Ang mananaig Bungaling pagpakinabang, kanhawa kasi kanugo na atang, pagkamuot niya mo lugod, magkalugo, ika ang enot na namo sa mo. Kaugmahan na daing magkakaaga, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing magkakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Bunganing pagtiripon, nin mga magturugan sa imong harong. Pagtubod niya mo lugod magrarong, ika andam na kami akoon. Kaugmahan na daing makakaaga, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Bunganing pag-irumdum, kantipan sa liwanag,
pangaramon. Paglaom niya mo lugod magrigon, ika ang kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugman na daing makakaaga, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugman na daing makakahalit, kung kami sa imo pinakulit. Bugaling pagpaginabang, kan awa kasi kan lugo na ata. Pagkamuot niya mo lugod magkalubog, ika ang enog na namot sa mo. Kaugman na daing magkakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugman na daing magkakalit, kung kami sa imo pinakulit. Kaugman na daing magkakalit, kung kami sa imo minapulit. Sa ngaran ni Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ngunyan ang huring aldaw kan Oktaba, kan Paskwa o pagkabuhay liwat ning kagurangnan, asin sa tuyang sineselebrar ngunyan na Domingo ang kapistahan kan Diyos nun na pagkaherak o inaapod man na Domingo de Albis. Asin ngunyan sa pagselebrar niya to kan Santa Misa, sa tuya man masasaksihan ang pag-instalar kan mga bagong miyembros kang Assurance Ministry or known as Hospitality Ministry, kan sa tuyang parokya, sindaan magigiya sa tuya gabos, tanganing an sa indong presensya sa simbahan, every time na kita nagsisimba, maging maayos, asin kita mamatayan niya to ang presensya, asing katrankiluhan sa mantang kita nagseselebrar kang Santa Misa. Matugang ihanda niya to sa tuyang sadiri, pagsulsulan niya to sa itong mga kasalan, tangani magkayo kitang magselebrar ng mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong matugang, na ako ay pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na magkakamhan, asin pakapatawadaan sa taong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Maherak ka,
bayan sa Diyos sa kaitaasan. Kabayan sa Diyos sa kaligtasan. Pasing sa dagat at Panginoon. Sa mga taon ay ang loob. Noong ang ika'y nagugyaw-ikan, nasa mami kami ang pamurawan ikaw, ikasalamatan ikaw, ulikan kapila mo kamulawayan, nabuhang mga Diyos sa daigdamindon, Diyos sa mga pagkaman, nabuhangan ating butong Jesu-Kristo. Kurangan na Diyos, modelo kan Diyos, at ikaw naman. Ikaw na nagpapahan at mga kasalan kay ginahan. Kahirati kami, ikaw na nagpapahan at mga kasalan kay ginahan. Kapuan sa mga iwalera, ikaw na nagtutunaw sa buong panahon, kahirati kami. Ay kasalaan tanan, kasalaan katurangan, kasalaan urong kalangkan. Jesu-Kristo kaima, ng Espiritu Santo, sa kamulawayan pagkasama. Mamibig kita, O Diyos, hindi sakto na pagkaherak, na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo sa tabang mansanakan Fiesta Pascual. Patalubuan biyaya na itinao mo, tanganing ang gabos, makarurup kan maninigong dunong, nahuli ka ini, sinda mahugasan kan tubig nin bunyag. Namon dagirari sa Espiritu, asin tinubos kan dugo, huli kay Jesu-Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturhiya kan kataramon. Ang mga babasahon. Ang enot na babasahon, nagpapahayag kan pagkasararo kan mga enot na Kristiyano. Sinda nagdanay sa pagsabuhay kan mga katukduan kan mga apostoles sa pagbaak kan tinapay asin pagpamibi. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Ang dakulon na nagtubod, saroan puso asin kalag. Mayo ni saro na nagsasabi na rugaring niya ang anuman na yaon sa iya, kundi ang gabos na pinaparupakinabangan sa dakulang kapangyarihan, nagsasaksi ang apostoles sa pagkabuhay liwat kan kagurangnan na si Jesus, asin dakulang grasya anyaon sa inda gabos. Mayo sa inda nin nangangaipo, taan gabos na may sadiring mga daga o mga harong. Pinapabakal iyan, dinadara ang kabaklan, asin binubugtak sa pamitisan kan apostoles. Dangan, itinataltag sa lambang saro, susog,
sa pangangaipo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Magpasalamat sa kagurangnan, huli tay siya marahayon, tan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magsabing ngunyan ang Israel, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magsabing ngunyan ang harong ni Aaron, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magsabing ngunyan ay an may mga pagkatakot sa kagurangnan, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba, alagad ang kagurangnan, tinabangan ako. Kusog ko asin awit ang kagurangnan, siya ang nagi kong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan, sa mga tolda nin mga suripot, antuong kamot kan kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Uya an aldaw na ginibo kan kagurangnan, ikurahaw ta asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Si San Pablo nagpahayag na sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan, kita pinatawan man nin bagong paglaom. Sa paghiras kan gawi nin pagkabuhay liwat ni Jesus, kita man nadadara sa bagong pagkamundag. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Namumutan kong mga tugang, ang si isay man na nagtutubod na si Jesus iyo ang Kristo, pinangagin aki kan Diyos, asin ang si isay man na namumuot sa kag-aki, na namumuot man sa pinaagin niyang aki. Digdita maaraman na mamumutan ta ang mga aki kan Diyos. Pag namumutan ta ang Diyos, asin ginigibotaan sa iyang mga tugon, ini ang pagkamuot kan Diyos. Utubon ang sa iyang mga tugon, ang sa iyang mga tugon, bakong magabat. Huli taan gabos, pinangagin aki kan Diyos. Kagdaog kan kinaban. Asin ini ang panggana na duminaog sa kinaban. An sa tong pagtubod, si isay ang kagdaog kan kinaban. Kung bako ang nagtutubod na si Jesus, iyo ang aki kan Diyos. Iyo ini ang uminabot sa tubig, asin sa dugo. Si Jesucristo, bako sa tubig sana, kundi sa tubig, asin dugo. Ang Espiritu, iyo ang nagsasaksi, huli ta ang Espiritu ang katotoohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang iyong pag-ibig, ang kaya pa.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarom na itong enot na aldaw kan simana, natatrangkahan ang mga pintuan kan namumugtakan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw asin suminabi sa inda, ang katuninungan mapasaindo. Pakasabi ka ini, pinahiling niya sa inda ang sayang mga kamot asin ang hirog. Kaya naugma ang mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, ang katuninungan mapas sa indo. Siring na ako sinugo kan ama, kamuman sinusugo ko. Pagkasabi ka ini, naghangos siya asin nagsabi sa inda, ako ang Espiritu Santo. Ang kisayman na makasalan na patawado nindo, pinatawad yan para sa inda. An kisay man na makasalan na dahin nindo patawadon, dayan ipinatawad. Si Tomas, saro kan 12, itong inaapod na kambal, dahin ninda kaiba kan mag-abot sa Jesus. Pinagpasarabihan siya kan ibang mga disipulos, na hiling mi an kagurangnan. Alagad nagsabi sa inda, kunday kumahiling sa sayang kamot ang tanda kan mga pako. Asin ikalaog ang sakong muro. Sa tanda kan mga pako asin ikalaog ang sakong kamot. Sa sayang hirog, day kumatubod. Pakalihis nin 8 aldaw, yaon duman sa laog ang sayang mga disipulos, asin si Tomas kay baninda. Uminabot si Jesus, bararat ang mga pintuan, tuminindog sa tahaw, asin nagsabi, an katuninungan mapasaindo. Dangan nagsabi ki Tomas, darhadig di an sa imong muro, asin hilngaan sa kong mga kamot. Darhadig di an sa imong kamot, asin suksukan sa sakong hirog. Dai ka magpakamayong pagtubod, kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, o kagurangnan ko asin Diyos ko. Nagsabi sa iya si Jesus, huli tanahiling mo ako, nagtubod ka. Paladan ang mga nagtutubod na dai nakahiling. Sa katunayan, dakul pang ibang mga tanda ang ginibo ni Jesus sa atubang kansayang mga disipulos, mga tanda anday nasusurat sa librong ini. Ang mga ini isinurat tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Mesiyas, ang aki kan Dios, asin sa pagtubod magkaigwa kamo nin buhay sa iyang ngaran. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matuko po ang gabos sa paginanyog kan homilya. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ang kadaklantang ekspresyon kung ang sarong tao nag-ako nin biyaya na naiiba, na dai tinaos sa iba, ang ekspresyon ta permis sana all. Siguro sarong biyaya na masasabi niya itong naiiba na inako ni Maria Magdalena kan mga apostoles, asin iba pang mga taong pinagpahilingan ni Jesus pagkatapos na siya mabuhay liwat. Iyo ang biyaya na nahilingkan sa indang duwang mata na si Jesus buhay, yaon mismo sa indang atubang. Kadakol man po ang, sabi ni San Pablo, kadakol na pinagpahilingan si Jesus na mga tao. Tangani, siyempre tangani talaga na sinda magtubod, na siya buhay
buhay na buhay. Bako siyang kalag. Siya tunay na buhay. Sabi ni San Pablo, may pinagpahilingan si Jesus na 500 na mga tao. Dahil nasasabutan ni Jesus na bakong gabos pwedeng magtubod na siya na buhay liwat. Apisar kayan, may pinapalakop na bareta na si Jesus hinabon. Nanhawak ni Jesus hinabon. Asin sabi nga ni sa sarong parte kan Ebanghelyo, hanggang sa ngunyan, ang mga Hudiyo, dahil sa fake news na pinalakop kan mga makapangyarihan kan panahon ni Jesus, hastang ngunyan iguan mga Hudiyo na nagtutubod na ang hawak na si Jesus day nabuhay liwat, ang sa iyang hawak hinaabon. Pero po day mapupugulan ang pagtubod na iyan na si Jesus nabuhay liwat. Maski ngani bakong gabos nagkaigwan ng pribilehiyo na mahiling ang buhay na hawak ni Jesus. Siring kang nasaksihan kan mga apostoles, asin ni Maria Magdalena, asin iba pang mga kababaihan, asin kang 500 na pinagpahilingan ni Jesus. Dahil mapapugulan ang katotohanan na siya buhay. Pero kadakul manggiraray ang masasabi niya tong arog ki Tomas na ang prinsipyo is to see is to believe. Matubod ako kung mahiling kan sa kuyang mga mata. Si Tomas po nagre-representar kan kadakol na mga tao na dai nagkaigwa kang pribilehiyo o pagkakataon na mahiling si Jesus. Kabilang po kita diyan. Isipon mo na 2,000 na taon ang pagitan. Paano kita tulos magtubod na tunay mananggad na nangyari itong pinagsasabi sa banal na kasuratan. Anyway, ining banal na kasuratan, iyo ang basihan niya to kan katotohanan na iyan. Nagdidepender kita sa duwang pinagigikanan kan sa tong pagtubod, ang banal na kasuratan asin ang tradisyon. Sacred scriptures and sacred tradition. Yan po ang makusog niya tong basihan sa pagtubod niya to sa katotohanan. Pero may mas urog pong basihan o paagi tangani na kita magsabi na totoong nangyari yang bagay na iyan. Ano po yan? Na pinagkukonsiderar ni Jesus na mas urog pa kaini sa anuman na bagay. Mas urog pa ini sa pwedeng magibukan siyensya. Ano po yan? Ini pong pagtubod. Sabi ni Jesus kay Tomas, mapalad ang mga tao na maski dai ninda nahiling, alagad sinda nagtubod. Maski dai nahiling, alagad nagtubod. Sabi ko nga ni kadakol ang mga tao na pirming naghagad muna ning prueba bago magtubod. Pero kita bilang mga tagasunod ng kagurangnan, kita nagdidepender sa sinabi, not because of anything, not because of any proof, but because of the authority of the one telling us. Sa otoridad kang taong nagsasabi sa India. Pero pong beses na nadangog, as in ini po gikang ki Santo Tomas de Aquino, na sinasabi po na may mga tao na talagang kaipuhan mong makumbinsir sa sarong bagay.
Pero sa ngaran ng pagtubod, sabi kayan, to those who have faith, no explanation is necessary. To those who have faith, no explanation is necessary. But to those who have no faith, no explanation is enough. Sa mga mayining pagtubod, dahil sapat ang mga paliwanag. Namumutan ng mga tugang, ngunya na Domingo sa tuyan man na pinagseselebrar ang Diyos no na pagkaherak. Kaya ang Ebanghelyo bako lang mapapadapit kay Tomas, kundi dapat mahiling taman ang dakulang bagay na itinao sa tuya ning kagurangnan sa sayang pagsugo sa mga apostoles. Ang mga apostoles po ini sinusugo ning kagurangnan tangani maging apostoles nin pagkaherak, to become apostles of mercy. Paano po ninda ginibo ang pagiging apostoles kan pagkaherak? Ini po sa paagi kan sakramento nin pakikipag-ulian. Ini po ang basihan man, ining Ebanghelyo na sa tuyang binasangunyan, iyo man po ini ang basihan kung ano taigwanin pagkumpisal o sakramento nin pagkumpisal sa simbahan. Dahil ini po ang enot na isinugo ning kagurangnan sa mga apostoles. Sabi ning kagurangnan, ako ang Espiritu Santo, ang kisayman na mga kasalan na patawado nindo, pinatawad iyan para sa inda. Ang kisayman na mga kasalan na daindo patawadon, daiyan ipinapatawad. So tinawan sinda ning kapangyarihan na magpatawad. Asin hastangon yan, pinagpapadagos po iyan kan simbahan. Ang mga obispo po, iyan po ang mga kasalihid kan mga apostoles. Pinagpapasa-pasa po iyang kapangyarihan na iyan hanggang sa mga presenting obispo. Asin ang mga obispo po, iyo po ang naghihiras kaiyan sa mga kapadian. Kaya bako man pong gabos sa mong mga padi, palibhasa padi, pwede tulos magtukaw asin magpakumpisal. Igwa po kaming inaapod na faculty, otoridad na itinatao kang obispo tangani na magpakumpisal. Oh? Di po gabos kami pwedeng magpakumpisal unless kami tinatawaan kang otoridad kang obispo. Dahil iyan po ang nagtutubod na ang kapangyarihan na iyan gikan sa mga apostoles na tinaukang kagurangnan asin pinapadagos sa ngunyan. Kaya igwa po kita kang sakramento nin pagkumpisal. Iyan po ang na minsan nalilingawan kan mga katauhan na an may kapangyarihan na magpatawad. Iyan tinaupo sa mga apostoles, sa mga obispo, asin sa mga kapadian. Diyan tapo maaraman kung kita pinatawad dahil sa kapangyarihan na iyan na itinao sa mga sinugo ning kagurangnan. Alagad, bako po kita, igwaning siring na kapangyarihan, ang pagpahayag po, ang pagwaras ng pagkaherak, para po yan sa gabos na binunyagan. No? Gabos po kita, by extension, inaapod na maging apostoles nin pagkaherak ning kagurangnan. Ini po gibong karahayan na gikan sa mahal na Diyos. Kaya ini pong debosyon ta sa Diyos no na pagkaherak, di lamang po magtapos sa tuyang sadiri, kundi man maihiras sa tuyang kapwa. Kaya ano man pong ministeryo sa simbahan, kung iisipon, apostolate of mercy. No? Maski po ining sa tuyang mga asirets ngunyan na iinstulan, extension, ini pong sa indang gigibuhon,
sa pong pagpapahiling o pagsasagibo, pagkukonkretize kang pagkahirak ning kagurangnan. Kung sa tuya pong gigirumdumon, igwa po kitang inaapod na corporal works of mercy as in spiritual works of mercy. Sabi ang mga nagkapira pong mga corporal works of mercy, iyo po ang pagpakakan sa mga nagugutom, pagpainom ng tubig sa mga napapaha, pagbado sa mga daing gubing, taoning lindong sa mga daing harong, pagbisita sa mga may helang, pagpalaya, pagbisita sa mga bilanggo, paglubong sa mga gadan. Asin igwaman pong 7 spiritual works of mercy, paggiya sa mga daing aram, pagtabang sa mga nariribungan, pagkurihir sa mga nagkakasala, pagpapasensya sa kapwa, pagpatawad sa mga pagkakasala, sa pagtatabang sa mga nasasakitan, asin pagpamibi sa mga buhay, asin mga gadan. Kung isipon kadakol kitang pwedeng magibong mga gibong pagkahirak sa satuyang kapwa. Asin, ini dapat maging bunga kan satuyang debosyon sa Diyos no na pagkahirak. Siri na kita, nag-ako kan pagkahirak nagikan sa mahal na Diyos. Maninigo sa naman na irasta ang pagkahirak na iyan sa satuyang kapwa. Lugod, hagadon ta ang grasya na kita tunay o makapagsimbag sa pangapudan na iyang ning kagurangnan, na kita maging mga tagapagpahayag kan karahayan asin pagkahirak na iyan ning kagurangnan sa satong kapwa. Amen. Tindog po kita para sa pagpahayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, Asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Pinamuli ka ng Espiritu Santo, namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubo. Puminilig sa mga gadan, katulong aldaw, nabuhay ni Wathales sa mga gadan, suminakas sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, ang Diyos amang makakamhan. Amen, duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga ganyan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng katulad.
ko sa pagkakinapan ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay watin naman, sa buhay na daig kasangkuran. Ngunyan sa tuyang isusunod ang pag-instalar kan mga bagong miyembros kan ministro kan asors and asirets kan sa tuyang parokya. Ang ministeryong sa indang aakuon, tanda kan sa indang katungdan, asin dignidad bilang mga piniling tagapaglingkod sa altar nin sa tong kagurangnan. Ipamibi man niyato na lugod maaraman asin magampanan nindaan sa indang mga katungdan sa indang barangay asin sa kada pagselebrar kan Santa Misa. Ang pag-apod kan mga pangaran pangingenotan ni Sister Erlinda Bilo na iyo ang presidente kan Ministry of Asors and Asirets kan sa tuyang parokya. Ginagalangan niya mong Cora Paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Banwaan ng Diyos, bot ko pong ipresenta sa Indo ang mga bagong members kan Ministry of Asor and Asirets kan sa tuyang parokya na nagsimbag sa pag-apudan ni mahal na Diyos na maglingkod sa iyang altar. Abigail Sarkisa, Shally Derecho, Michelle Villamero, Bensi Gio Tolidanes, Cindy Nanali, Sean Reese Maxine Onding, Hasmin Nicole Picondo, Maria Cristina Mascolino, Tamara Mosil Velasco, Revigel Quiñones, Princess Angel Sumayo, Tedemus Ford Penetrante, Norlene Maestrado, Lindsay Balatan, Carmel Claire Escuro, Abigail Soy Francisco, Kiara Joyce Delphine, Jacob Renzo Fortuno, Lex Lotter Loares, Frislin Asia Rimando, Maria Teresa Ayesa Panton, Jewel Rasieren Asay, Kevin Llanes, Eugenio Pasor II, Linyabel Salum, Liam Mikada Julianda, Joel Win Res Placides,
Rian Leia Agapito, Alexandra Wortman, Riven Kenji Avalia, Catherine Joy Reyes, Erlinda Lu, Cisnelli Juanillas, Rose Salcido, Cislina Bicaldo, Francisca Antoinette Lasarte, Francis Ariel Tirol, Cristina Miñana Pentecostes, Mary Jane Falcon, Theo Zay Olivares, Delia Bigkas, Lazara Bicaldo, Constancia Salcido, Edita Unyate, Ami Hernandez, Rosana Parinya, Elpidio Gurubao, namumutan kumatugang ang Diyos, inaapod ka mo ng Diyos na magpahayagan sa indong kamautan, na magindayupot sa ministeryong sa indong pinili. Ang sa indong presensyang unyan, minapahayagan sa indong kamautan na mag-ako kang katungdan, na maglingkod sa altar ng Diyos bilang mga ministro ng hospitalidad, asin andam sa pagtabang sa tong simbahan, asin makataonin marhay na arugan sa satong kapwa. Nasasabutan nindo ini? Opo, nasasabutan niya mo. Handa ka mo na idusay ang sa indong panahon asin sadir sa paglingkod sa simbahan? Opo, handa kami. Nangangako ka mo na sa ministeryong ini sa indong ibabalangibog ang tataramon ng kagurangnan sa paagi kan pagsaksi asin pagsabuhay kan sa iyang mga tugong asin kabutan? Opo, nangangako kami. Ngunya na sa indong pinahayag ang sa indong kamautan na makapaglingkod sa tuyang kagurangnan, tawan lugod ka mo nin amang langit nun. Kan mga biyaya asin balao kan Espiritu Santo sa paagi kan mga pamigdi asin pagkamot ni Kristo, tangani ka mong makapaglingkod na maninigo sa iyang atubang asin makapagbalangibog kan sa iyang tataramon. Asin bidisyon ka mo nin Diyos Ama, pati Espiritu Santo. Amen. Amen. Banwaan ni Diyos o yan mga pinili ni Diyos na maglilingkod sa tuyang altar, danay lugod sindang magindayupot sa paglingkod sa mahal na Diyos.
bilang pag-ako sa inda asin bilang bagong mga miyembros kang Ministry of Aser and Aserets kan sa tong parokya, taptapan po niya to sinda. Congratulations. Magbalik na po sa totoo. Matindog po ang gabos para sa pamipi nin Banwaan. Nagsasarig na ang ama, nagawaras kang gabos niya tong kahagadan, sararo kitang mamibi sa pagpayag sa iyakan sa tuyang mga pangangaipo. Ang simbag kagurangnan hinadyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pangibi. Tanganing ang simbahan, danay na magsunod kan halimbawa ni Jesus sa paghinguha na ang kinaaban magmangno sa mga dukha asin sa mga inaapi. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinadyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pamuhay-buhay niya tong nagkatiripon sa pagtubod, magpahiling sa gibo asin ugali kan pagtubod na pinapahayag niya to sa ngoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinadyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa buhay na ini, mag-ugma kita sa katuninongan ni Kristong na buhay liwat, tuninongan na dai, katao, kan kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinadyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad, maranga sa saindang pagsakit asin kulog, huli kan pagmangno nin mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinadyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako kan kapanoan nin buhay na panuga ni Jesus sa gabos na nagtutubod sa iyang tataramon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinadyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, warasan sa mo ang pagtubod, tanganing mabuhay kaming pano ning pagsarig asin pagkisumaro sa kapwa, sa katuninungan asin kaugmahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Purihin at tanggapin ang alay na ito, mga biyaya nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkalilibing mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alam na nagmula sa isang tangkay na ubas, inumig, nagbibigay lakas. Tunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyaya nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya at pagsubok, lahat ng lakas
Inaalay kong lahat, buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyaya ng mula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka matugang tanan sa kwas sa idong atang, magkanigong ako ang kan Dios amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahira kami na akuon mo ang mga atang kan sa imong banwaan. Tanganing ang mga binaago hulikan pagtubod sa imong ngaran asin kan bunyag. Maggamit kan kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maniligasin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurang na ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na iharubay kurog ng gayo sa mga alaw na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero nagpara kan makasalang kang kinaban sa pagkagadan rin ng pagniyaan sa mong kagadanan kasi sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban. Pati nga niya ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos ilagang mundo. Manlangit asin dagat, manukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panadanan minaligid sa ngalan kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Bago po kang konsagrasyon, pinapagiramdum ko po na kung igwa pong lobo dyan, dahil pag igakod po sa aki, ta baka maglayog dyan sa ceiling fan. Iyo po. Kagurangnan, ikanagadaan banal, burabod ng gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan samong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa guraring niyang buot,
pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binak ini asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, kaini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman, pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkakawalan mo, kakurangan, ipinapamaretanya mo. Ang pagkabuhay mo, liwas, ipinapahayag. Sagkod na Kaya kami na nagroromdom ka sa iyong pagkagadanan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay, asing kalis ning kaligtasan. Papasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kanhawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumdam mga kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man girumdama sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, ka mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kahit pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumagin kay raskan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos among makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangas kitang magsabi.
siring sa langit. Bansa mo, pagkaroon sa aral na, itao mo sa muyan-munya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa buyan. Asin hare kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa maalaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na Seso Kristo. ulit na sa imong kalean. Asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko ana siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Cordero ng Diyos, Ang mga kasalan kan kinabang, maherati kami. Cordero ng Diyos, na nagpaparang ang mga kasalan kan kinabang. Maherati kami. Cordero ng Diyos, na nagpaparang ang mga kasalan kan
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalangkan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang lukmot. Alagad magtaram sa naasin an sa kong kalagma o umayan. Biyaya na nagmula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo, pag-ibig at kagalingan sa buhay ko ito. Tinapay kang tinatanggap ko, tanggapin at kainin, tinapay na ito, alak ay inyong inumin bilang alaala ko. Biyaya na nagmula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo, pag-ibig at kagalingan sa buhay ko ito. Tinapay ka, tinatanggap ko, at sa krus pinamalas mo pag-ibig na wagas, tinubos at inibig kaligtasan ng lahat. Biyaya na nagmula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo, pag-ibig at kagalingan sa buhay ko ito. Tinapay ka, tinatanggap ko, tanggapin at kainin, tinapay na ito, alak ay inyong inumin bilang alaala ko. Biyaya na nagmula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo, pag-ibig at kagalingan sa buhay ko ito. Tinapay ka, tinatanggap ko.
palad, nagbibigay buhay. Biyaya na nagmula sa pag-ibig mo, aking tatanggapin ang pagpapala mo. Pag-ibig at kagalingan sa buhay kong ito, tinapay kang tinatanggap ko. Tinapay ka ng buhay, tinatanggap ko. Mamibi kita. Tindog tabi. O Diyos na makakamhan, itugot mo, nakikimahera kami na ang pakasabot kan Sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magtukaw po sa halipot na panahon sa mga nagkapirang anunsyo. Enot po, ngunyan iyon enot na Domingo kan bulan, siring sa satuyang ginigibo, igapong second collection para sa seminaryo. Yasin ikadua pong anunsyo sa aga, pitsa 8 kan Abril, iseselebrar po ang kapistahan o solemnidad kan anunsasyon kan satuyang kagurangnan. Kaya po mga alas kamo na yaon digdi po ang imahen kang Our Lady of the Annunciation, ang pagbareta kan anghel ki Maria, na imbes March 25, pigibog mo niya na taon na April 8 dahil sa naglaog pong nakalaog po sa Semana Santa itong March 25. Siring man po, pinapagirumdom na pag nagpuon po ang nobinaryo sa Banal na Cruz, asin inang Katipanan, ngunya na Abril 24, ang misa po pagkakahapon gigibuhon ng alas 5, imbes kan regular na alas 5:30. Ini po sa mga panahon lang kan nobinaryo. Sa ibang mga pagtapos kaiyan, balik kita sa 5:30, pero 5 o'clock po ang gurante kang nagraraning pintakasi, pinapagirumdum po kita, susukan sa tong tipan o panuga na magpamisa o magdulot nin atang para sa satuyang simbahan. Magrani na lang po sa opisina para sa inyong mga pamisa. And then, igwa po kitang naka-schedule na kumpil sa pitsa 5 kan Mayo sa kapistahang ng Angustia, na iyan po papamayuhan ni Arsobispo Rex Andrew Alarcon, ang satuyang bagong Arsobispo. Alas 10 po nin aga iyan, kaya ang misa magigipong alas 11 dahil sa pagkumpil sa oras na alas 10, Domingo po kaya iyan. Kaya magpalista po sa opisina kan parokya asin magdaranin baptismal certificate. So igwaman pong mga seminar, itong mga ma-attender asin para sa practice. And then ngunyan na Mayo, igwa naman liwat kita kang Reyna Elena, kaya tabangan po niya to ang programa kan mga hubines sa parokya in preparasyon sa tuyang pagkakaigwa kang Reyna Elena 2024 sa parokya. Siring man, dahil nag-aandam kita sa National Youth Day, nagigibuhon digdi sa satuyang archdiocese. Ngunyan po, kung maobserbahan nindo, itong mga pinag-insulan nato ni mga aserets, may hoben, may mga medyo nasa elementary pa. Iyan po, sinda para sa misa, para sa mga kaakian pag alas 4, ang iba, misa para sa hobines, asin ang iba,
si mga datihan para sa ibang mga misa kada Domingo. So, sinda po ang mga Minister of Aser and Aserets. So, sinda po ang magigiya sa Indo sa pagtutukaw. Kung halimbawa, mayo ka mong natutukawan, mahanap sinda nin tukawan kung saan sinda pwedeng magtukaw. Lalo na itong mga perming nasa gilid, na lalo na sa mga gurang na kaipuhan tawan nin tukawan. And then, syempre, kabali man digdi sa satuyang pinag-instulan, itong mga Asers and Aserets sa Santa Elena. Igwa man po dumaning regular na misa sa Domingo, kaya igwa man po sinda kang mga Aser and Aserets duman sa kapilya. Hopefully, mag-extend ini sa iba pang mga kapilya. Magrani na po si mga nagseselebrar kang kumpleanyo digdi sa inutan para sa bendisyon. May nagseselebrar po ng kumpleanyo, magrani po digdi sa inutan para sa bendisyon. Igwa po. So magrani na po digdi sa inutan. Bendisyon, matindog po ang gabos. Bendisyon para sa mga nagseselebrar kang kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo ning buhay, hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagseselebrar kan sa idang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo ning buhay asin pamilya. Sangkupan mo sinda kan sa iyong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atibang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa indang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon kahilangan, asin ano man nakatibaadan, tanganing danis sindang makapaglingkod sa imo. Hinihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan. Anama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.